An Ghaeilge, seod luachar agus cuid dar gultear. Láhain bhí mise agus macara ag siúil ag gheartlar na ceathrach. Honnig muid siopa ceol áirithe le fógra as Ghaeilge ar an doras. Bhí áthas ar an sinna ecail. Thocraí muid ar rud éigin na dhéanú ar son na Ghaeilge. An lá dar gionn thocraí muid ar toras chun na Gaeltacht d'aghrú. Thuí muid ar Facebook agus rinne muid lehanach chun ólas ar an toras a thabhairt dar Ghaeilge. Bhí muid ag géirí ahan daine a chur ar an ólas. D'aghrú muid toras go dtí an Gaeltacht an Ghailge. Bhí an crackar dói. Bhí céala agin gach ihe agus bhí an gréan ag scoilte na gluch ahan lá. Chaith muid cuid mhór ama ar an trá ag imirt et fella. Ar scoil, d'aghrú muid curcail cainte ag am lóan fasta, agus tháinig a lán daltaí gach lá chun caintle na Ghaeilge as Ghaeilge. Bíú go mór é mar clachtú don scrúdú béal, agus hatan an cuideachta go mórlinn. An sin, thuúla mé ar an radio gur scríomh ar múintear hiag TG cethair, faoin obair dúnta go rinmuid. Thuúla muid go raibh siad ag teacht chun dúis speisialta a thabhairt. Ní raibh mé abal é ar Ghaeilge. Faoi dhearra, tháinig TG cethair go dtí an scoil ar cuirt. Bhronn siad gradam speisial doirí. Bhí muid ionntach bródúil as an obair a rinmuid an Ghaeilge an neartú sa scoil, mar a dear an seanocol, batha teanga í a labhairt.